Улуғ Құртаяқтас музейді алжылар шыл ибірі үзілбінжі. Бұна да анды қосыларының тексе Россия пленерінің арылшылары болпарыстылар. Аймақ жерлерден келген шаяшы ұстырға Хакасионының кейбірлерінің бұрынғы кепшоқтарының танызырға оға шапсық болған. Мұның алында олар үй тағыда тоғынғанар, базы жерінің сілін қостанар. Шит хосыларның үгірдегілік шүйлі біздің республикада пүйіл 4-інжі хаки іштірілші. Аның аралышылары Россияның аймақ регионарының Тыва пазы пүрід республикалардың Кемеров облысының Приморской, Хабаровск пазы Қызылжыр крайларының келгенер. Шармайның аразына олар Хакасиерінің еледі орынларында болпарып зырлар. Шорықтары өнінде таштып пазы асығыз аймақтарынжы салылыр. Пленер сөз француз тілінен кірген. Ол Хосенің мастерскойда немес ашық тигер алтынды күн чаринде тоғынғанын танықтыпша. Анды оңдайлардылы жер шаяндағы өңірдің аймағын, немен оларының көлектерін хабурты жетірерге шарир. 2012-13 жылырды Хакасиеда ерткен үгіреділік жылығыларды Хосилар теніп жеткен үгіредік заведениелерінің студенттері болғанар. Пұлтыр пленер ши чаяшы ұстарға ертірілген. Пушылды тізен ол шитерні паза холары хажанух депырған хосыларны шығды. Россияның хосылар пірігіздің члені Владимир Листровой Приморской крайдан келген. Телекайда көпселік орнар пар тіпше ол. Ше Хакасиері оғатың хайхаты. Аның Россияның көремнері тіп проект бар. Анды шаяшы ұс иледі көп орын Хакасия шарылған тоқтырға берерге шаратты. Оға шапсық көрерге ұрық шағынан келген алжыларының тоқтарында түрен черепстің үңнерін. Анзы орындағы хосыларының да көңілерін көтірші. Олар деме көргенде қайдар, деме қынығар қосыпшылар. Постардың, деме көңілерден қосыпшылар. Көмес, деме найлы көп үңгішілер, деме қадидерге ашықшар қосыпшылар. Шаяш ұстар, шазы жерлерділі болбыстар. Оларға үйдек таштып үстіндегі тайғының сілін қостер оңдай берілер. Асағымзы асқы сайманды хайыншылар. Хайдида Казановқа алзар шорқ сығыры көрілші. Алзыларына үйдек ағбын пілтіріндегі ұлық салбық көргенетіп музейзер ақпар келерлер. Хосыларының өдірдөйдер танызып тіл алызар тұс шеткізі. Каждысының қыны техникызы, хайдида композиция, қыны хостыпшыдар. Мен олардан көр ұжау көрінчім. 15 июньде үгіреділік шорықтың салтырын едіп, республиканың Ширсоқ үгіренжа музейінде ұлы көзідік азылар. Шон алына пленер аралышыларының тоқыстары тұрғызылар.